រឿងរបស់ប្អូនលីហួររឿងនេះកើតឡើងកាលដែលប្អូនរស់នៅក្នុងស្រុកទឹកផុសខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនៅឃុំចៅម៉ោងអញ្ចឹងសម្រាប់សាច់រឿងនេះកើតឡើងនៅក្នុងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងឬកើតឡើងកាលដែលប្អូនទៅរស់នៅជាមួយនឹងឪពុកម្តាយបងប្អូននៅក្នុងឃុំចៅម៉ោងស្រុកទឹកផុសខេត្តកំពង់ឆ្នាំង អ្នកស្រុកទឹកផុសក៏ដូចជាបងប្អូនអ្នកឃុំចាំងម៉ោងតើបងប្អូនសុខសប្បាយទេអេដមីនក៏សូមផ្ញើការគោរពរាប់អានពីចម្ងាយផងហួយសាច់រឿងនេះកើតមកលើគ្រួសាររបស់ប្អូនបើសិនជាមិនចាក់ចេញពីទីនោះតាន់ទេអាចនឹងមានគ្រោះថ្នាក់ដល់អាយុជីវិតទាំងឪពុកម្តាយទាំងបងប្អូន អញ្ចឹងប្អូនក៏សូមអភ័យទោសទុកជាមុនដែរមិនមែនថាបងប្អូនអ្នកឃុំចាំងម៉ោងឬក៏បងប្អូនអ្នកស្រុកទឹកផុសសុទ្ធតែក្រក់ទេក៏ប៉ុន្តែមានគ្រួសារមួយរស់នៅក្បែរផ្ទះរបស់ប្អូនកាលពីដំបូងនោះប្អូនរៀបរាប់ថាត្រូវគ្នាមានមហោក៏ដូចជាមានរបស់អីឆ្ងាញ់តែងតែនឹកឃើញគ្នាទៅវិញទៅមកដល់តែពេលកើតរឿងទៅជាស្អប់គ្នា គាត់ស្អប់យកតែមែនតែនតែម្ដងសំបីតែជីវិតបងប្អូនឪពុកម្ដាយរបស់ប្អូនហៀងលីហួនឹងក៏ស្ទើរតែរក្សាមិនបានផងអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមុនអាគមពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអំពើអេដមីនតែងតែសម្រាយតែងតែរៀបរាប់សាច់រឿងជូនបងប្អូនស្ដាប់កំសាន្តរួចកើតជាចំណេះដឹង សម្រាប់សាច់រឿងដែលអេដមីនសម្រាយគឺបងប្អូនដែលលោកជួបផ្ទាល់លោកតែងតែផ្ញើមកឲ្យអេដមីននឹងចែករំលែកជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដើម្បីយល់ដឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងផ្លូវងឹតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអំពើអំព័ន្ធដែលបងប្អូនខ្លះលោកនឹកស្មានមិនដល់អញ្ចឹងសម្រាប់សាច់រឿងនេះបងប្អូនរៀបរាប់ថា សូមលាក់ឈ្មោះឪពុកម្ដាយរបស់ប្អូនចំណែកឯឈ្មោះប្អូនប្អូនមិនបានលាក់ទេរីឯបងប្អូនរបស់ប្អូនហៀងលីហួនហ្នឹងក៏ប្អូនមិនបានលាក់ដែរប្អូនរៀបរាប់ថាបងស្រីរបស់ប្អូនឈ្មោះហៀងលីហេងចំណែកឯប្អូនប្រុសឈ្មោះហៀងលីហួតរីឯប្អូនស្រីពៅរបស់ប្អូននោះឈ្មោះហៀងសៀងលឹម អញ្ចឹងរវាងបងប្អូនរបស់ប្អូនលីហួនមានបួននាក់ក៏ប៉ុន្តែពីរនាក់ត្រូវអំពើរបស់គេគឺបងស្រីហៀងលីហេងនិងប្អូនប្រុសហៀងលីហួតរីឯឪពុកម្តាយរបស់ប្អូនក៏ត្រូវដែរឪពុករបស់ប្អូនក៏ត្រូវមុនម្តាយរបស់ប្អូនក៏ត្រូវបន្ទាប់ក៏ប៉ុន្តែដូចថា ការយល់ដឹងរបស់គាត់ឬក៏ការប្រយ័ត្នប្រយែងរបស់គាត់ខ្ពស់អញ្ចឹងទៅគាត់ត្រូវនឹងមិនធ្ងន់ធ្ងរដោយកូនៗទេអញ្ចឹងដំណាលសាច់រឿងពឹស្ដាប្អូនរៀបរាប់ថាកាលពីឆ្នាំ 2006ដោយកាលនោះជីវភាពគ្រួសាររបស់ប្អូននៅក្នុងខេត្តកណ្ដាលនៅស្រុកកណ្ដាលស្ទឹងណា ប្អូនរៀបរាប់ថាការរកទទួលទានមិនសូវជាកាក់កបខណៈនោះឪពុករបស់ប្អូនមានទំនាស់ទាស់ទែងជាមួយនឹងលោកយាយដែលត្រូវជាម្តាយបង្កើតរបស់គាត់ពេលដែលអតិថិជនមានចំនួនអញ្ចឹងទៅមើលមុខគ្នាមិនសូវចំមើលមុខគ្នាមិនសូវត្រង់ឪពុករបស់ប្អូនក៏សម្រេចលក់ផ្ទះលក់ដី គាត់ទៅរស់នៅក្នុងស្រុកទឹកផុសនៃខេត្តកំពង់ឆ្នាំងចឹងវេលានោះពេលដែលគាត់ទៅគឺគាត់ទៅតាមមិត្តភ័ក្ដិរបស់គាត់បានហៅទៅថានៅកន្លែងនោះស្រួលរកទទួលទានការងារក៏មិនខ្វះហើយទៅចង់នៅអីខេត្តកណ្ដាលពិបាកក្នុងការរស់នៅដីចង្អៀតអីចេញចោះខណៈនោះឪពុករបស់ប្អូនមានទំនាស់ផងគាត់ក៏សម្រេចចិត្ត ទៅរស់នៅក្នុងស្រុកទឹកផុសនៃខេត្តកំពង់ឆ្នាំងទៅទាំងគ្រួសារតែម្ដងវេលានោះម្ដាយរបស់ប្អូនគាត់ប្រាប់ថា
quạt mình bàn hàm quạt ấy tê bị bro ấy nơi tê hàm mơ mộc này mình chăm hồi quạt có chăm chanh từ nơi chung ngài tay bọn bà ổn cũng ở nơi khá bài khá nè bê bà kà nà nơi khá bài khá nè hạ bây đôi chìa mình sâu chìa là o bà nơi chung ngài bì khá nè dù dù khơi mộc nè mà đó từ bà o chẳng bộ quạt có xâm ra chất từ nơi ấy sọc chung ngài tư nơi sọc tật phò nà bọn bà ổn khá nà nô quạt miền lùi miền cạ về để quạt lụa tè lụa đầy bàn trắng quạt mình hiền đầu dù tê bà sân chìa đầu dù được còn đầu ai óng lùi nó về ai khao trắng quạt cò tự đo sọc tự post nạ nâu tè mật phe ở bộ đồ bọc bầu nó nạ nâu bàn và hai chìa mùi sạp bà đà với lìa nó nâu bài nó kìa miền để thả lụa tè các bạn đã tè ra bỏ kê nó mình thông bà màn tế kì lụa tiền tè lụa tiền đầy hồi kê mà nơi phụng bình chẳng là bọn bọn khả nạn nó ư bục ra bọn bọn nó ngạc khơi thà tè nê nơi khá bái tè mật phê anh chẳng có tình dỗ tư tình dỗ nôm khá nì thà là ổn là ơn nâng khá nì xà lành rộp an khá nì miền ra bọn ấy chẳng ánh bánh đài là rộp lộn tê khang mật phê ư bục bọn nó còn chẳng đái chẳng ca ruột nơi khá bài khá nì thả bàn sọc nó rì dạ bêl và hai chía chật mùi chân nàm tay đại bà ôn rì bà rộp thà miền rộp bọ ấy tài đình đặc khơi khá nì nó chật mùi chân nàm mà đó là chân nàm bì bòn bàm bì cả nó mình đang thả miền rương ấy tê mà đài rộp bọ ôn nó ngạ lứ khang bà bôn mật phẹo bọ ôn nó người dây đàm thả quạt trẻ quạt cho quạt lồng ngông nghỉ sửa bao mà nổ nê ao ta nịt dây trâu ao ta chạm vào đào ta cứ mình khóa ấy hậu tê đào ta lưu chấn mà đài rồi bọc bầu nó có quạt ổn chất quạt khẩn ở đó thả ca xa lành rộp an rồi bọc quạt quạt miền chất mỏ trăng quạt chất lõ ta lưu cửa xa mật phé ở rồi bọc bọc bầu đào quạt cực thả quạt màu nít ọt miền sạch nhiệt tế miền tài cồng cửa xa nâng đài chỉ khí hồi đó tập về quạt chặt lò tới kế chào quạt thà được kề mường gì thà quạt nó ngạ mà đồ lồng ngôn mà đồ cháo ao thì chạy vào đào tới được còn lượt trường chẳng tới cứ ở quạt hầu chẳng kịch thà mà đài rồi bỏ bốn chỉ mà đồ cháo lồng ngôn chẳng ngần á hồi đó tập về mà đài rồi bỏ bốn quạt sạp lứ quạt cọ khăn rồi thấy quạt dọc đường nó ngạ tập làm ở bục rồi bỏ bốn về liền nó ở bục rồi bỏ bốn nó cọ khăn đài thà dương không thôi là o rồi mùi của dương chặt bàn chặt sườn chắc bà hai chỉ khi mượn nghĩ đau thì không tiệt phong còn mình đăng chân vừa lìa nó bòn bầu nào về đài là o có co nên khnề và nắng mà đài rồi bà bầu nó có lên sâu trên châu hồi bà sân chỉ mà đài rồi bà bầu nó lư khi nị giấy quạt mình thà thế cả bàn tay quạt lư to thì chỉ rồi bà quạt tay mà đong chân quạt khăn quạt ăn quạt lên sâu trên châu khả năng nó ai như bục rồi bọc bầu nó có lên trên châu đài thì thả lọ có co và năng hơi còn thì thả khơi khí nơi xua khí nơi thoa mặt đá tại ao là ổn là ơn tôi bị muốn nó cứ ọt tê chẳng đâm nàng xa cho rừng bần to bê đài nẹ chất khang đăng thả ư bục rồi bọc bầu nâng mật phẹ rồi bọc co đài là thả lọp tại xa lành rộp an khí nơi nó miền rừng rồi cam rồi cầu bần tịnh bần túi có miền nẹ châu trê miền nẹ sạp bì mặc hàng từ bạp mặc hàng chẳng hả ná đào cả nó mà đài rồi bọc bầu nơi rịp rộp thà miền mình mà nè quạt nơi bị đẹp bài đăng đáy bầu nơi mình bàn bình chân cho một quạt tế đăng trâm thật thà quạt từ bị đẹp mật phẹo bục bầu nó từ đó nâng chân tới quạt bàn sạp lứ rồi có mình đăng thà quạt nị dây chân bị mọt luôn ai tố rồi có khang mà khang tiện nó kì nị dây tê quạt bàn đào một tế mà đài rồi bọc bầu rịp rộp sạch ở rừng nó bạp từ mà đài rồi bọc bầu mà đài rồi bọc bầu khăn có quạt vì thà chê cả đầu chìa nơi dây bịa từ cuộc bọc bóc nhà tàm nẹ mình mà nẹ nắng dầu tập rạp vinh chẳng tới vừa liền đó rương có chê thầy cao thông tư rồi hô tôi tìm mưu mục nìa lên chom hồi bọc bình chạy tha mà nộp thu lọp xa lành khnìa thu lọp cổ rụp khnìa là tập bê khóc khnìa cứ khóc mềm tên nó còn ta khơi mục còn ta lưu xâm lây nó có sọp đài
chân đâm đà sạch rương bần to bà ôn rịp rộp tha cổ xa bà ôn nâng cổ xa bật phẹ rập bà hụt bà ôn nâng chập bà đà mơ mộc nì lên chom còn tà lưu xâm lây nâng có lùa chê khăn ông chất rư có lùa chê sắp sắp khăn ạ nô anh mình đăng tha cổ xa khang bật phẹ rập bà hụt bà ôn nâng quạt cực dàng mạch tê nâng sọc sọc nâng ưng bục rập bà ôn quạt chư hồi quạt chư nâng chùm ngư chùm lại bà ôn riêng rộp tha dục láng quạt ông cối bà ách sơ sơ còn lao ông cối bà ách sơ sơ còn lao nâng nì dây phong sao ích phong mặt đăng tha quạt miền rương ấy chẳng nâng mặt đài rô bà ôn chê thật xua chê thật nôm chẳng tứ khả nạ nô ưu bộc rô bà ôn mặt bàn bạp thà rương ấy tê bê đài mặt đài rô bà ôn xua nôm ưu bộc rô bà ôn nâng có từ rô cà lành xâm rán dục xa ngạc quạt chạp bà đàm khao mà đoàn tiệt hai khao mà ông khôi trăng xa xa còn lao nụ dây riêng rộp sao ích phong nụ dây phong mình đang thả rương ấy chẳng đâm nà là sạch rương bình tố bê đây mà đài rô bà bà ôn nâng quạt xa ngó thay bộc rô bà bà ôn mình đang dàng mấy chê tập lại chẳng nô quạt cơ bàn từ rô cừu mơ hồi rô cừu mơ lên cừu bạp thà ưu bốc rô bọc bọc nâng trời bằng bờ kê hai kê thơ ở chút vì lê nô mà đài rô bọc bọc nâng quạt phây quạt khai thà ở nẹ đài chi nẹ thơ bơ chân tứ cừu nâng bạp thà mần mèn chi nẹ chân ai tê trâm tè hai khí nê lưu tập năng ai khơi mục nê rò thang ai chân mà đài rô bọc bọc nâng có chạp bà đào nực khơi bìm thà khâm bì nẹ nát khao bí cửa xa môi đài thật lọp chỉ mật phé ở bờ bục bầu nâng ôi đào tập bê ở bục rô bọc bầu trâu bọc kê sạch phong nơi dây phong nơi sơ sơ còn lao riêng rồi dục nó cửa nâng có bàn bạp thà mấy tê chạm quạt chỉ ba quạt đọc ao có bàn tay trâu bào rì dạ bê dù ôi vừa lê nó bầu nơi riêng rộp thà bà hai chi cầm học cửa đài đọc ao tại ở bục rô bọc bóng có bần tái mình bán cà bía trong cửa xa rô bọc bóng tê rùm lôn bàn và hai chị bay xa bà đà bê đài ở bục rô bọc bóng nâng riêng thùn tích mà đài rô bọc bóng nâng có chập rập tài mà đo hồi ca chư rô bọc mà đài bóng nô mình bàn sao ích mình bàn giống đội ở bục bóng tê quạt chư nâng cứ quạt xâm ràn lên ngợp chẳng là đá bóng bóng nâng từ lực kren chẳng tới quạt rạp tha quạt ngợp đá quạt chê tờ vớ đại trường rồi bỏ quạt chê tờ nhó dục làng nó quạt mình sự bàn xâm ràn tê tay từ biển khmau mình bria một lòng mình lại quạt chẳng vừa liền nó bóng bóng nai bóng riêng rộp tha bóng nâng khmên bóng bàn trâm tờ sạch đạp quạt tê hụt bóng sầy rồi bỏ bóng nâng quạt bình cửa mông hai cửa bần tay quạt slow quạt mình dâng trên đi dây quạt mình đăng tha tờ rộp cùi nà tê hụt vừa liền nó bóng bóng có đồ chì bóng sầy bàn trâm tay ông cùi mơ mà đài rồi bỏ bóng về tình đi sầy dung có đồ chì dục làng phầy khai thang miền kê mà dốc miền kê mà bần lai của dục bục rồi bọc bọc nó quạt riêng còn ba cả bàn tay còn thật thà dục láng quạt ông khôi sách mà đòi một cả đai chân đầm đà sạch rừng bàn to bọc nó riêng rộp thà bê đài ưu bục rồi bọc bọc nó bàn sẵn sàng bình tĩnh hào mà đài rồi bọc bọc chập rộp khẳng ưu bục rồi bọc bọc có bán chùn mà đài rồi bọc bọc tứ bà tiệc cụ đào đại cụ nó chìa bà quạt nó quạt bạp thà mà đài rưu có bọc bọc rồi bọc quạt nó dục lang chết tại để thầy để khai để sai sai thằng ô tiền để quạt cầm bông ta kề luộn nâng cầm miến sai tha miến tham bảo miến bưởi kề mà dục quạt nâng cầm miến hồi vừa liền đó guru nâng ngã bàn bị nứt mờ tới thá mà đài rồi bỏ bầu nâng từ ông bự bỏ kề đài ông bự nâng cứ guru xa nâng ấy chỉ nè đang chân vừa liền đó guru tha từ tại đó từ tại chia ba mà đài rồi bỏ bầu có phần tái từ xâm ràn nâu cả lại nâng đào miền ưu bục rồi bỏ bầu chỉ nè mờ nè thai chân ngã đá chân bầu nè rìa bỏ bầu tha vừa liền đó về tình yên nà bầu nâu chỉ mùi nâng bòn sấy cơ đôi chỉ nâu chỉ mùi bầu bầu bì nè nâng nông bà tiền nâng châm nay ai mà đài ưu bục bàn tình nâu bà tiền cứ đào bộ quạt nâng ạ trừ ổng bớ tình bì nè tèm đòn
Bụi bê xâm ra chìa bàn, ưu bốc rộ bọc bọc nó gọt chê liệt mà mờ bà tè, mà đòn mà cà đáy bê thang ngay. Xùa từ bọn xây rộ bọc bọc, xùa từ bọc thay dục láng. Côn côn đài là mình nè nà mà rộp côn đài ớt, rư có mình nè nà mà bận lại anh chèn cho bọn xây bạp thạt mình tê dục láng ngạc chân. Cơ bản tay bộ nhóm này khai trong thà nơi bộ tế miền tập bóng bộ bốn này ở miền bộ quản miền mai. Chẳng vừa liền nó ưu bộ rộ bỏ bộ bàn gặp thà trong từ câu tình tích tiết mà đài rộ bỏ câu chí bộ nâng nó mà đài câu mọc rụt nơi bộ tế vinh. Bụi cụ bạp thà và hai chi phí sắp đà tiết nâng chi hào. Chẳng vừa liền nó bộ rộ bỏ thà mà đài rộ bỏ bộ miền ạ cà rạ giang ná bộ mình bàn đăng tê rì ai bộ rộ bỏ bộ bàn mờ thay mà đài bộ nơi bà tiệc rưu chẳng nơi bà tiệc nê nơi tờ bòn bộ bùn nẹ tài bần nô. Hụt đâm nà sạch rương bần to bộ rì bộ bộ thà bê đài mà đài rộ bỏ bộ nô quạt bàn để thà riêng thu rù mờ sạch rọc tất rồi chi ao hộp thà nam tất riêng thu hái bà tiệc rộ bỏ bộ nít chập đáng chụp rương rừng thốt. Hồi rừng rừng thốt nâng cao trên bình nà mau bóng bóng này đòi cổ. Đài là cổ xa đài trừ chìm bật phẹ rồi bóng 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 nó. Kì bạp cổ tha nơi bà tía miền con buồn nè chẳng ai thử bạp con buồn nè nâng tiên. Hồi bóng rìa bóng tha bóng xây rồi bóng bóng. Quạt tay từ mơ khơ như nó bóng bóng mơ khơ như sở màu khmau mộc. Cho nơi các bài bằng ôi tới bà tiệc rồi bỏ bà ôn bà tiệc tìm chẳng tất bê tà kê đá kêu cho các bài bằng ôi cứ bong sợi gọt mờ khơn. Hồi mờ khơn chẳng tất gọt sợi hết hai bà ôn mà chụp chung khní. Nơi các bài khní anh chẳng ở đá hồi xâm lên đá cho đá lang chung bình bà tiệc. Bê tà bà ôn rìa bà rộp thà xâm lên đá rừng cử đầy. Mình bèn chìm mà nổ tế tà bê tà lưu xâm lên gọt cái hám rìa bán đầu chìm mà nổ. Chẳng bê đà kê đà kà lăng cho kà lăng lăng. Mình dù bần bàn tê bong bà ôn nai. Bong sầy rô bọc bà ôn nâng kô miên. À kà rã đôi mà đài rô bọc bà ôn chân. Quân chập bà đàm chứ cứ kào bì lưu kê ọt rùi tê. Hụt dục láng tay anh tay lưu xâm lên. Tha miên kê hào. Nâng sầy tha kê mà dô quát bìa bát đôi chìa mà đài rô bọc bà ôn. Chẳng vừa liền nó, bà ôn rìa bà rộp thà, bà ôn mặt đăng thơ vừa dàng mạch tê, đào ưu bốc rộp bà ôn, bà tẹc cừu gọt nơi chung ái, dù dù gọt chênh trôi mặt đó, mơ là ca rạng bòn sấy. Công bông tờ về tình ní, đôi càng mà đài rộp bà ôn chư bị đồng bốn. Hai cò, đôi thân nơi các bài nâng khá miên sạch nhất, khá miên bòn bà ôn, mặt đăng tờ bừng bố rộp nẹ nà, chẳng miên tệ tróa mơ là bòn sấy gọt sấy, mơ là bòn sấy gọt. Thì thật lại này khá lại nôn chân tới hồi bà ôn rìa bà rộp thả bòn bà ôn bày bồn nẹ nâng ạ màu kê nơ lời kre chì mùi bòn sấy. Đàm bấy cũng ai bòn sấy khá lại. Chân bê đài bòn sấy rồi bà ôn gọt chư. Căn tới thngôn tư thngôn tư. Mà đài rồi bà ôn nó có bàn sẵn sàng. Vâng tờ lọc mộc tiệc vinh. Hồi bê vừa tờ lọc mộc tiệc vinh nâng ạ bà ôn có bàn rìa bà rộp tâm đà rương. Bọn sầy gọt chứ bạp tư mà đài ưu bốc rộp bà ôn. Tại xâm rạp. Hợp hiện bần tố admin nâng xâm rai nâng video crowd. Chẳng admin sạp bàn trầm nâng rìa bà rộp trầm nâng chùn bọn bà ôn sạp bần tố. Rồi ca ạ thà thị bài bà sân chì miên ca lời lùa khắc bạc chân lọc trọng nà. Có xông bà ôn hiền lì hô rùm tàng bọn bà ôn lục nè sạp tàng ọc nế khăn tay ở phầy tô. Đó là khách nhóm bàn phong chì chông khao xông ọc cốt nâng xông chùm rìa bà lìa.